Helo Gwenan, O, Nia. diolch am ymuno gyda ni ar gyfer y sesiwn yma. Teitl y sesiwn yw Caneuon Cuddiedig yn Archif Mered a Phyllis. Falle na i ddechrau trwy gyflwyno fy hun a dy gyflwyno di, a wedyn bydd na ryw hanner awr fach o sgwrs o amgylch y pwnc. Felly, Nia Mai Daniel ydw i, fi'n gweithio, fel ti'n gwybod, yn yr Archif Gerddorol Gymreig yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Ac mae Gwenan Gibbard yn adnabyddus fel cantores a telenores, yn brysur iawn gyda nifer o brosiectau ac hefyd yn gweithio gyda cwmni recordio sain. Wedi rhyddhau nifer o CDs ac yn perfformio yng Nghymru a dramor, ac yn ymwneud gyda cerddoriaeth yng Nghymru gyda nifer o gwahanol gymdeithasau a chorau hefyd. Felly ti'n berson prysur iawn, Gwenan. Wel, ydw, be dwi'n meddwl yn braf ydy'r amrywiaeth dwi'n gael yn be dwi'n neud. Felly, yndi, mae'n fel arfer yn brysur, ond mae'r misoedd dwytha yma hefyd wedi bod yn brysur iawn, dweud y gwir. Ydy. A falle cyn bod ni'n dechrau, dylen ni longyfarch ti am gael fod ar rhestr fer llyfr y flwyddyn yn y categori ffeithiol greadigol am y llyfr Merched y Chwyldro. Wel, yndi, sioc, dweud y gwir, a dwi'n teimlo yn freintiedig iawn. Mae wedi cael ynghynnwys ar ffasiwn restr, ond na, peth braf iawn. Yndi, dwi'n teimlo bod hi'n braf i'r merched sydd yn y llyfr a'i hanes i gael cydnabyddiaeth hefyd. Felly mae hynny'n beth braf ofnadwy, yndi. Hwn yw'r llyfr. Mae mor ddeniadol yn diwedd. Mae'r lluniau sydd yno fe'n gret, fi'n meddwl, y cloriau recordiau, a'r lluniau'r merched, a'r ffasiynau. Mae'n lyfr deniadol iawn. A hefyd, chi wedi llwyddo i gael CDs mewn yn y llyfr hefyd er mwyn gwrando ar y perfformiadau. Dwi'n meddwl, oedd yr hanes wrth gwrs yn bwysig gan yn awyddus iawn i gael lleisiau merched eu hunan neu profiadau nhw eu hunan. Felly mae yna lawer iawn o ddyfyniadau o sgyrsiau geisio efo'r merched. A wrth gwrs, mwyn dod ar hanes i gyd yn fyw, be yn well na lluniau a cherddoriaeth wrth gwrs. A diolch i Bedwyr a Piestyn o fan'na am lunio'r clawr hefyd. Felly mae rhaid fi ddiolch i Bedwyr. Ond na, mwynhad pyr, deud y gwir, oedd gweithio ar y gyfrol yma. A mi ges i lawer iawn o wybodaeth yn y llyfrgell, felly nes i dreifio dipyn amser yna yn edrych drwy gylchgrona, hen gylchgrona urdd fel Asbri, Blodau'r Ffair ac yn y blaen, a papura newydd y Cymro, llawer iawn o wybodaeth i gael yn y Cymro. A lluniau hefyd, wrth gwrs, llawer ohonyn nhw'n dod o gasgliad Jeff Charles yn y llyfrgell, felly diolch i chi yna. Mae'n amserol iawn yn credu, achos mae wedi cael ei ymchwilio yn y cyfnod lle mae pobl dal yn cofio am y pethau yma. Mae lot o'r merched dal o gwmpas i roi storïau. So mae cael yr holl beth wedi cofnodi yn bwysig yn credu, yn diwy? Wel, oedd hynny yn beth braf gallu siarad efo llawer iawn ar y merched. Wrth gwrs, ambell un wedi'n gadael ni'n drist iawn, ond llawer iawn ohonyn nhw'n gallu rhoi bob math o straeon i fi, a'i profiadau nhw o'r cyfnod. Llawer iawn ar ei eraill, wrth gwrs, yn darllen y llyfr ac yn cael y wybodaeth ylla am y tro cyntaf, a dwi'n cofio mi gafon ni noson yn galeri yn Gaernarfon cyn y llyfr Merched y Chwyldro. Oedden ni wedi rhyddhau casgliad arall yn sain rhannu'r hen gyfrinacha a tracia gan y merched eto o'r un cyfnod. A mi oedd y lle yn llawn o bobl o bob oed. Felly dyna dwi'n obeithio efo'r gyfrol ella, bod hi'n apelio at bob oed ac at bob math o berson. Fi'n teimlo hefyd yn dy berfformiadau di ac yn y traddodiad gwerin bod yr holl beth yn traddodiad byw i ti, bod e'n rhywbeth i ti'n ymddiddori ynddo, ac mae'r ymchwil yma mewn i Archifau Mered a Phyllis yn rhywbeth o gam naturiol i ti. Bydde ti'n cytuno? Byswn dwi'n meddwl, mae hwn yn rhywbeth i mi, yn rhywbeth arbennig iawn cael y cyfle i ymchwilio i ddeunydd yr archif hynod werthfawr yma. Dwi'n teimlo hi'n fraint, deud y gwir. A yndi, mae wastad i bod i mi'n rhywbeth pwysig, mae'r ymchwilio a'r perfformio yn mynd law yn llaw, a dwi'n meddwl na dyna be oedd cenad Mered a Phyllis hefyd ynde. Yr holl ymchwil yma dyn nhw'n wneud i gefndir a hanes y caneuon, ond wrth gwrs does am llawer bwrpas i hynny os nad ydy pobl yn gallu clywed y caneuon a mae perfformio nhw
o gwmpas yng Nghymru, a thu hwnt hefyd wrth gwrs yn gyfle i gadw'r caneuon yn fyw, dwi'n meddwl. Felly, mae'n bwysig i mi mae'r ymchwil a'r perfformio yn mynd law yn llaw, dwi'n teimlo. Oedd Mairead a Phyllis yn ddylanwadol arno ti'n bersonol, o ti'n adnabod nhw wrth gwrs ac wedi bod yn neud tipyn gyda nhw? Oedd, yn bendant, dwi'n meddwl, dwi'n cofio mynd sawl gwaith i Afallon a cha croeso mor gynnas, fel oedden nhw roi i bawb, wrth gwrs, oedden nhw mor barod yn dod i rannu i gwybodaeth efo pobl eraill ac i annog pobl ifanc hefyd, dwi'n meddwl. Dwi'n cofio flynyddoedd yn ôl cymryd rhan yn hynadledd Cymdeithas Lawen Gwerin yn Llangrannog, dwi'n meddwl, mae'n siŵr bod hyn dros 20 mlynedd yn ôl. A mynd yna'n reit nerfus, dwi'n meddwl, o'n i'n fyfyriwr ifanc a wrthi'n sôn am rhywbeth. Dwi'n cofio am bwy ella Dora Herbert Jones, o'n i'n neud i'w waith arni ar y pryd, a gwneud chydig o ganu yna ac yn y blaen. Ac o'n i'n ymwybodol iawn bod na fawrion y byd canu gwerin yna ymlaen i, ond chi ddim byd mond anogaeth ac yn arbennig felly wrth gwrs gen Mairead a Phyllis. Oeddech chi'n gwybod rwsyd os oedd Mairead yn y stafell, oeddech chi'n ei glywed yn eich annog chi mlaen, am hynny'n beth braf iawn. Ac a braf iawn oedd gweld Phyllis yn ddiweddar hefyd yn gynharach yn y flwyddyn a'i gweld hi'n edrych mor dda, oedd hynny'n beth braf iawn. Ydy, mae newydd allu pen blwydd yn 98 sy'n credu nawr, yn dwi? Ie, ro'n i gweld lluniau ar y we, oedd. Felly, mae Archif Mairead a Phyllis wedi dod mewn i'r llyfrgell yn y blynyddoedd diwethaf. Mae'n cynnwys archifau cerddorol a hefyd archifau gohebiaeth, archifau yn ymwneud â athroniaeth Mairead. Mae'n archif enfawr, cynhwysfawr iawn, bydd o ddiddordeb i cerddorion, ond hefyd yn ehangach hefyd fi'n credu o ran y brwydrau iaith a athroniaeth ac yn y blaen. A ti dros y blynyddoedd diwethaf wedi dechrau dod mewn i edrych yn yr archif. Fi'n credu tro cyntaf dys di mewn oedd ar gyfer sesiwn i'r Steddfod yn y tŷ gwerin o'r enw o'r archif. Y tro cyntaf i ni gydweithio gyda'r Steddfod ar hynny, a'r syniad yw cael cerddor iddo mewn i'r llyfrgell i edrych yn yr archif ar gyfer perfformiad yn y tŷ gwerin. Ie, hollol, mae hyn yn mynd yn ôl 2 flynedd rwan, mae'n siŵr dydy Steddfod Genedlaethol Caerdydd. A braf iawn oedd cael gweld yr archif adeg hynny, dwi'n meddwl mis Gorffennaf, mae 2 flynedd union i rwan felly, cael gweld yr archif am y tro cyntaf yna, mae wedi gweld yr ambell beth gyn Mairead a Phyllis o'r blaen wrth gwrs, ond oedd gweld bob peth wedi dŵad fel yna yn yr holl bocsys yn y llyfrgell ei hun, oedd o'n anhygoel, dweud y gwir, a dechrau rhyw dwrio chydig bach adeg hynny, a ffeindio yn eitha handi wrth sbio drwy'r bocsys ambell i gân o'n i rioed wedi dod ar ei thraws i'r blaen. A mae jyst yn rhyw deimlad cyffroes, ond nad ydyn fel ti'n gwybod, ffeindio rhywbeth fel yna sydd wedi bod yn llechu ella, ac yn eistedd ar i'w silff. A wedyn dewis ambell i gân i berfformio, dwi'n meddwl mae wedi perfformio rhyw 8 neu 9 o ganeuon. Ambell un yn ganeuon gwerin, ond na faled yna dwi'n credu hefyd, a weithiau dim ond darn o farddoniaeth ella, rhywbeth oedd wedi cael ei ganu, ond oedd yr alaw heb ei nodi, ac felly mentro, dwi wedi mentro ambell waith i roi rhyw alaw fy hun i'r hen eiriau, fel oedd yn arfer digwydd wrth gwrs efo beledu ystalwm. A dwi'n cofio ambell beth sy'n sefyll allan y fi oedd lot o ryw lyfrau nodiadau yn y bocsys, pethau bobl wedi rhoi wrth gwrs i Mairead a Phyllis ar hyd y blynyddoedd. Ella rhyw bobl yn clirio rhyw dau allan a teulu, ella'n meddwl y dyliau nhw fynd i ddwylo rhywun oedd am ei gwarchod nhw neu ymchwilio cynnwys nhw. Ond bob math o lyfr o nodiadau, ac un ohonyn nhw oedd wedi tynnu sylw fi oedd rhyw hen lyfr o 1809 rhywbeth, rydym cofio'r union ddyddiad. Ond diwadd y bedwaredd ganrif ar 15, ac oedd o'n deud allan ei llyfr canu teulu o'r Bristir, ger Dolgella, wrth gwrs, mae'n rhyw lawysgrifen gain ofnadwy. Ac oedd y llyfr yn llawn o ddarna o farddoniaeth a henfenillion, pethau reit ysgafn yn aml iawn, pethau oedden nhw'n arfer i ganu ar gerdant. Ac oedd hyn i mi fel ffeindio rhyw drysor rwsyd, achos dych chi'n bod yn aml iawn, mae gennym ni recordiadau bobl yn canu cerdant o'r 40au ella, dim byd cynharach na hynny. Felly oedd cael gwybod beth nhw'n ei ganu, ac ar ba alaw hefyd. Oedd hwnna rhywbeth ofnadwy o werthfawr, a dwi'n eisiau chmlaen i gael mynd yn ôl i bori ac i sbio'n fanylach ar y llyfr bach yna, yn drysor. Mae cerdant i wedi gwir falle'n rhywbeth mae angen i ni feddwl am gasglu o hyn ymlaen, oherwydd mae gosodiadau'n bethau mor personol yn dyn nhw. Mae pobl yn dueddol o'i
wel, yn naturiol yn cadw nhw, a wedyn mae eisiau meddwl am sut mae pasio'r wybodaeth yma ymlaen. O ti hefyd yn un o'r criw Un Os Gwerin dath mewn i'r llyfrgell, oedd e'n brosiect gyda Radio Cymru, oedd 6 o gerddorion wedi dod mewn, aros dros nos yn y llyfrgell, a eto twrio trwy archifau Maired a Phyllis. Sut brofiad oedd hwnna? Profiad byth gofiadwy, dweud y gwir. Ar wahân yw'r ffaith bod rhywun yn cael cymryd rhan mewn prosiect mor gyffrous beth bynnag efo cerddorion oedd rhywun yn ei nabod ac yn edrych ymlaen i gydweithio efo nhw, ond oedd y syniad o gael aros yn y llyfrgell dros nos yn rhywbeth hynod o gyffrous. Ac dwi'n meddwl bod hynny wedi ychwanegu at y math o drefniannau'r perfformiad oedden ni wedi greu yn y diwedd. Yn anorfod rwsyd, oedd coridorau'r llyfrgell yn y nos, mae'n lle'n hollol wahanol yn dydi, a dwi'n cofio clywed, oedden ni gyd mae rhyw gongla bach yn gweithio am ryw gyfnod, 2 yn y allan fama yn gweithio ryw ddeuawd bach a ryw 2 arall lawr y coridor. Ac oedd clywed y gerddoriaeth yma yn teithio o bell ar hyd y coridorau yn hwllwch y nos yn y llyfrgell yn rhywbeth dwi'n mynd i anghofio ar y frys, dweud y gwir. A wedyn, wrth gwrs, yn y bore, cael perfformio i griw cartrefol braf y Gymdeithas Lawen Gwerin. A mae'n rhywbeth arbennig, mae'n rhywbeth yn digwydd mewn cyfnod byr fel yna, does? Gweithio am ryw chydig oriau at rhywbeth ac yna perfformio fo'n syth. Ond na, ni'n falch iawn o gael bod yn rhan o'r prosiect yna. Oedd e'n anhygoel beth o'ch chi wedi llwyddo wneud mewn cynlleied o amser, a'r cerddorion wedi dod at ei gilydd a cydweithio mor hyfryd, a oedd y luned merch Maired a Phyllis wedi dod i'r perfformiad hefyd. Oedd hwnna'n cloi pethau yn neis iawn, yn ei meddwl. Oedd yn braf iawn i gweld i. Ac eto, oedden ni wedi cael rhyw amrywiaeth amball gan oedd yn gyfarwydd a trio roi rhyw driniaeth newydd i'r rheini. Ac amball beth newydd wedyn, hollol newydd i ni gyd. Ac profiad arbennig iawn. A erbyn hyn, ti wedi cael ysgoloriaeth doethurol i astudio ar gyfer PhD yn Archifau Maired a Phyllis. A mae hwn yn partneriaeth newydd rhwng y Llyfrgell Genedlaethol, yr Adran Gerdd yn Prifysgol Bangor a hefyd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. So felly bydde di dros 6 mlynedd yn ymchwilio rhan amser mewn i Archif Maired a Phyllis. Ac erbyn hyn, ti wedi dod at deitl, fi'n deall. Wel, mi gychwynnais i'r gwaith nôl y mis Hydref, ac felly dwi wedi bod yn teithio ers hynny nôl ac ymlaen i lawr i'r llyfrgell yn wythnosol. Wrth gwrs, mae yna stop ar hynny wedi bod eisiau chydig bach rwan, ond mae gen i ddigon o waith i gario ymlaen efo fo. Ac dyna beth y peth cyntaf dwi'n meddwl yn eisiau gwneud, a ryw edrych yn fras drwy'r archif er mwyn gweld hyd y lled be oedd yna, be oedd angen i wneud eisiau o ran ymchwil, be oedd yn apelio ata fi hefyd. A wedi rhyw bendroni dipyn bach, o'n i'n gweld bod yna dipyn o ganeuon wrth gwrs oedd heb eu cyhoeddi yn amlwg, ond fe oedd yna hefyd lawer iawn o ymdriniaeth a lawer iawn o ryw ganeuon o gasgliadau gan bobl nad o'n i ddim wedi clywed amdanyn nhw sawl un, deud y gwir. Mae rhywun wedi clywed yn dydi am bobl fel Gerard Williams a Lady Arbed Lewis a llawer iawn o'r prif gasgwyr oedd gennym ni, ond mae rhywun allan sefyll i anghofio am y casgwyr llai adnabyddus, ond oedd rheini wrth gwrs yr un mor bwysig o ran ei gwaith ar hyn oedd yn wedi gyflawni. Felly dyna beth dwi'n gwneud ar hyn o bryd, a dyna be fydd teitl yng ngwaith ymchwil i mewn ffordd ydy ymchwilio i waith rhai o'r casgwyr llai adnabyddus, a thrwy hynny i rai o'r caneuon sydd heb eu cyhoeddi. Felly y gobaith ydy cael cyhoeddi cyfrol o Caneuon Gwerin, a fydd ar gael i bobl gael i defnyddio, i canu, a perfformio, a hefyd gobeithio gallu recordio rhai o'r caneuon hefyd. Un o'r casgwyr o ti'n sôn amdano oedd Gwilym yr Hos, a falle bod hwn yn gyfle i apelio falle am wybodaeth os oes rhywun yn gwybod rhywbeth amdano fe. Wel, yn hollol, yn rhyfedd iawn, mi ddweud ar draws lawer iawn o gyfeiriadau gan Maired a Phyllis at ganeuon o'n ardal i yn fama yn Llyn y Gyfionydd, ac oedd hynny wrth gwrs yn apelio ata fi. Mae rhywun yn gwybod wrth gwrs am caneuon Glyn Davies a llawer o'r caneuon Gwerin sydd wedi casglu'n yr ardal yma, caneuon Llofstabal ac yn y blaen. Ond mae yna lawer iawn o sôn am bobl eto nad oeddwn ni ddim yn gyfarwydd â nhw, ac un ohonyn nhw ydy Gwilym yr Hos, cryf
o ardal Rhoshirwaun, a dwi wedi holi ambell berson, na ryw chydig o wybodaeth yn dŵad fesul dipyn, ond dwi'n meddwl o beth dwi'n ddall bod Gwilym yr Hos yn casglu tipyn bach o bob peth ac ymysg hynny Caneuon Gwerin oedd yn barddoni hefyd. Ond mae gynno fo Caneuon reit ddifyr am y coetis, yr hen fysus wrth gwrs oedd yn arfer dod y pobl i'r dre nôl ar ddechrau'r 19th ganrif. Coet tir gwenith a coet y tocia fydd pobl ar ardal yma yn gyfarwydd efo'r enw yna, dwi'n meddwl. Ac felly ar hyn o bryd, dwi yn chwilio am ychydig bach o wybodaeth, wel, am lawer o wybodaeth ydy gwir, am Gwilym yr Hos, felly os oes rhywun yn gwybod rhywbeth amdano fo, sy'n ni'n falch iawn o glywed. Mae Gwilym yr Hos yn ddiddorol, o ran, fi'n credu bydd e farw'n 20 ganrif ddiwetha, 1902 rhywbeth. So falle un o'r cymeriadau bydde o fewn cof gan y genhedlaeth hun yn yr ardal, eto'n gyfle i ddal peth o'r traddodiad byw yma, tra bod atgofion pobl dal amdano fe? Yn hollol, mae yna lawer iawn yn yr ardal yma ym Mhendraw Penllyn. Dwi'n gwybod yn ymwybodol o'r gwaith gwych nath o'n casglu bob math o bethau. A mi oedd ganddo fo deulu hefyd, dwi'n gwybod o'na nai iddo fo wedyn yn gofalu am y casgliad gwerthfawr yma o bethau. Felly, ie, dwi'n siŵr bod yna bobl efo llawer iawn o wybodaeth a dwi'n edrych ymlaen i glywed ganddyn nhw. Ie, mae'r Llyfrgell Genedlaethol yn parhau i gasglu archifau a llawysgrifau, ac os oes yna gasgliadau allan yna, bydde diddordeb gyda ni glywed wrth unrhyw un amdanyn nhw. Mae Gwilym yr Hos yn enghraifft, bydd e farw tua 20 ganrif diwetha, so falle o fewn cof i rhai pobl oedd yn cofio amdano fe. Ni hefyd yn ganol ymgyrch casglu posteri gigs ar hyn o bryd, so mae'r casgliad yn parhau i dyfu ac os oes unrhyw un allan a rhywbeth o ddiddordeb i'r archif gerddorol, bydde diddordeb dyn ni glywed wrthyn nhw. Felly, beth ydy obeithion di gyda'r PhD? Mae hwn yn PhD nid dim ond traethawd hir mae'n mynd i fod, ond mae'n mynd i fod yn gyfle i berfformio a falle rhannu gwybodaeth gyda pobl, sgwrsio gyda cymdeithasau. Ydy fi'n iawn? Wel, yn hollol, mae'r gwaith ymchwil wrth gwrs ydy craidd yr holl beth, ac wrth gwrs fel unrhyw PhD mae yna dresawd yn mynd i fod ar y diwedd, ond beth sy'n braf iawn i mi efo'r cynllun yma ydy bod yna bwyslais ar yr ochr ymarferol hefyd, a mae hynny'n beth braf ofnadwy. Dwi wedi bod yn mynd o gwmpas dros y flwyddyn ddwytha i ganu rhai o'r caneuon mewn bob math o gymdeithasau, cyngherddau ac yn y blaen, a mae hwnna'n ffordd arbennig, dwi'n meddwl, o gasglu mwy o wybodaeth, achos mewn bob cyngedd mae rhywun yn mynd iddo fo mewn ffordd. Dwi'n teimlo bod hi'n dod o'na efo chydig bach mwy o wybodaeth. Mae rhywun ella'n gwybod rhywbeth am ryw gan, neu mae rhywun yn gwybod rhywbeth am Caradog Piw sydd wedi casglu ryw gan neu un arall o'r casglwyr. Felly mae o'n ffordd arbennig iawn, dwi'n meddwl, o gael rhannu cynnwys yr archif, ond i gael casglu rhagor o wybodaeth hefyd. A dim rhywbeth, mae'n rhywbeth personol i mi, y PhD yma, yn bwysig i mi, ond eto dydy'r deunydd a'r cynnwys ddim yn exclusif i fi mewn unrhyw ffordd, ac mae'n braf iawn teimlo bod rhywun yn gallu rhannu ffrwyth yr ymchwil wrth fynd ymlaen ac ar y diwedd hefyd rhannu'r caneuon a rhannu'r wybodaeth. Mae hynny'n beth ofnadwy o bwysig, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr iawn i ti, Gwenan. Yn bendant, mae'r archif Mered a Phyllis yn y llyfrgell yn agored i unrhyw un sydd diddordeb i ddod i gweld ti. A mae'n ochr yn ochr â nifer o archifau pwysig iawn hefyd sydd gyda ni, fel ti wedi sôn amdano Archif J. Lloyd Williams. A fi'n siŵr bod llawer o waith ymchwil diddorol iawn i wneud eto ar y casgliadau cerddorol. Felly, diolch yn fawr iawn ti am dy sgwrs bore yma. Ni'n edrych mlaen yn fawr i weld beth ddaw. A ni'n edrych mlaen at dy groesawu di nôl i'r llyfrgell, unwaith bydd y llyfrgell yn ail agor. Wel ie, gyda hiraeth am y llyfrgell erbyn hyn. Mae wastad yn braf cael camu fewn i'r llyfrgell o'r munud mae rhywun yn gwneud, mae rhywun yn teimlo gyfrifol iawn yna. Ond mae gen i hiraeth edrych ymlaen i fod yn ôl. Ydy. Llawer o eitemau wedi cael eu digido, wrth gwrs, felly ar gael ar-lein, ond eto bydd e'n braf iawn pan bydd y darllenwyr yn gallu dod nôl mewn i'r adeilad. Felly diolch yn fawr iawn i ti heddi am dy amser, Gwenan. Ni'n gwybod bod ti'n brysur iawn, hyd yn oed yn y cyfnod yma gyda gwahanol bethau. Diolch am y gwahoddiad. Croeso, diolch yn fawr iawn i ti. Hwyl i ti nawr.
Hwyl.